La historia no comienza con un nombre, comienza con una huida. Con el polvo levantándose antes que el sol, con el viento del norte golpeando la tierra seca como si quisiera borrar las huellas antes de que alguien la siguiera. En estos territorios, la frontera no es solo un lugar, observa, escucha, juzga. El desierto recuerda más que los hombres. Ella nació donde la tierra se agrieta como la piel vieja y las casas se levantan con lo justo para resistir. Su clan decía vivir por honor, pero el honor siempre cambiaba de forma según quien lo pronunciara. Desde niña aprendió que las preguntas no se hacían en voz alta y que el silencio podía salvarte la vida. Las mujeres de su sangre caminaban recto, miraban al suelo y obedecían como si obedecer fuera una forma de respirar. La noche en que decidió no obedecer, la luna estaba delgada, casi ausente, como si tampoco quisiera mirar. No gritó. No suplicó. Solo dijo no con la voz temblorosa pero firme, y ese no cayó más pesado que una bala. En el clan, negarse no es desobedecer, es traicionar. Y la traición no se discute, se marca. El fuego del centro del campamento ardía bajo cuando los ancianos hablaron. Palabras cortas, duras, dichas como sentencias ya viejas. Nadie mencionó su nombre. Ya no hacía falta. Uno de los hombres se escupió al suelo. Otro apretó el cinturón. La justicia, dijeron, debía ser limpia. Rápida. Ejemplar. La frontera, silenciosa, parecía inclinarse para escuchar mejor. Ella salió antes del amanecer con lo puesto, una falda gastada, un rebozo heredado, un cuchillo pequeño escondido en la bota. Cada objeto pesaba más que su tamaño. El rebozo olía a hogar, el cuchillo a decisión. Cuando cruzó el límite invisible del campamento, sintió algo romperse detrás de ella, como una cuerda tensa que por fin cede. El camino no la recibió. La tierra no recibe a nadie. Avanzó entre matorrales que rasgaban la piel y piedras que torcían los pasos. El sol empezó a subir lento, cruel, marcando el tiempo como un juez impaciente. A cada paso, el clan parecía más cerca, aunque aún no se oyeran caballos. El miedo no venía del futuro, venía del pasado que la perseguía. Recordó las reglas dichas en voz baja, los castigos vistos desde lejos, los cuerpos que no se mencionaban después. Recordó a su madre diciendo que la libertad era un lujo para otros. Y sin embargo, allí estaba, caminando hacia nada, eligiendo el vacío antes que la jaula. Al mediodía, el calor la dobló. Se apoyó en un poste viejo, uno de esos que alguna vez sostuvieron una cerca. La madera astillada le raspó la espalda. Pensó en cómo las cercas no solo separan tierras, también personas. Un cuervo la observaba desde lejos, paciente. En la frontera, incluso los animales saben esperar. Al caer la tarde, escuchó el primer sonido, cascos. Lejanos, pero reales. No eran muchos. No hacían ruido innecesario. El clan no perseguía con rabia, perseguía con deber. Eso era lo más peligroso. Se escondió entre unas rocas, respirando despacio, como si el aire también pudiera delatarla. Uno de los hombres pasó cerca. No dijo su nombre. Dijo la muchacha. Como si ya no fuera persona, sino problema. Otro respondió, es por su bien. Ella cerró los ojos. En la frontera, las peores decisiones siempre se toman convencidos de hacer lo correcto. Cuando el sol cayó, siguió avanzando. El cielo se volvió rojo, luego negro. Las estrellas salieron una a una, indiferentes. La noche le dio frío, pero también sombra. Cada sonido se amplificaba, ramas, insectos, su propio corazón. Pensó en detenerse, en entregarse, en acabar con el miedo. Pero la palabra volver ya no existía. En su mente, la frontera dejó de ser un lugar y se volvió una prueba. No de fuerza, sino de voluntad. No sabía a dónde iba. Solo sabía de dónde no podía regresar. Y mientras caminaba, con los pies sangrando y la garganta seca, algo empezó a cambiarle por dentro. No era esperanza. Era algo más duro. Algo que no pedía permiso. Detrás de ella, el clan seguía avanzando, convencido de que el orden debía restaurarse. Delante, la tierra abierta, salvaje, sin promesas. Entre ambos, una mujer marcada, aprendiendo que la supervivencia no siempre es huir rápido, sino seguir caminando cuando todo te dice que te detengas. El desierto no la dejó olvidar.
Cada paso levantaba polvo y recuerdos por igual, como si la tierra supiera exactamente qué mostrarle para cansarla primero por dentro. El sol avanzaba sin prisa, alto y vigilante, marcando el ritmo de la huida. Aquí, la frontera no se cruza, se resiste. El horizonte parecía moverse, alejándose, burlón, como si la libertad fuera una promesa mal contada. Caminó hasta que los pies dejaron de doler y comenzaron a arder. El rebozo le cubría la cabeza, no por pudor, sino para engañar al viento que intentaba arrancarle el aliento. Cada objeto que llevaba encima hablaba más de ella que cualquier palabra: el cuchillo corto, heredado, la cantimplora casi vacía, una moneda vieja cosida en el dobladillo, recuerdo de alguien que le dijo una vez: por si el mundo te falla. Al mediodía, el calor se volvió una presencia viva. El aire vibraba. Las piedras parecían observarla. Se detuvo detrás de un nopal seco y bebió lo último del agua. Sabía que no debía, pero la garganta mandaba más que la razón. En la frontera, la justicia del cuerpo es inmediata. Lo que se gasta, no regresa. Escuchó caballos otra vez. Más cerca. El sonido no venía con prisa, venía con certeza. Eran hombres que conocían ese terreno, hombres criados para rastrear lo que huye. Pensó en los códigos que los guiaban, en cómo el honor podía ser tan simple como cumplir una orden y tan ambiguo como creer que eso te limpia la conciencia. Se arrastró entre arbustos bajos, la falda rasgándose sin quejarse. La sangre en la pierna no la detuvo. Recordó a su padre afilando un machete al amanecer, diciendo que una herramienta bien cuidada nunca traiciona. Ahora, su propio cuerpo era la herramienta, y debía resistir. No puede haber llegado lejos, dijo una voz masculina, seca. El sol no perdona, respondió otra. Ella apretó los dientes. El sol no perdona, pero tampoco el clan. La frontera escuchaba ese diálogo como si fuera parte de un ritual antiguo, repetido desde antes de que existieran nombres para estas tierras. Cuando cayó la tarde, el cielo se oscureció rápido. Las nubes trajeron un viento distinto, cargado de arena. La tormenta no prometía lluvia, solo confusión. Caminó contra el viento, sabiendo que borraría huellas, que mezclaría direcciones. El desierto, a veces, decide ayudar, pero nunca gratis. En la penumbra, vio una construcción abandonada, un corral sin ganado, una casa de adobe vencida por el tiempo. Entró con cautela. Dentro, el silencio pesaba. Un banco roto, una herradura oxidada clavada en la pared. Tocó el metal. Frío. Pensó en cómo incluso los animales dejan algo atrás cuando se van. Se sentó un momento, solo un momento. Cerró los ojos y el cansancio le mostró otro tiempo. Una risa compartida, una mano rozando la suya en una fiesta vieja, palabras no dichas que aún ardían. No era amor declarado, era algo más pequeño y más peligroso. Una posibilidad. La frontera no mata solo cuerpos, también se lleva futuros. Un ruido afuera la despertó. Sombras moviéndose. Voces bajas. El primer enfrentamiento no fue con armas, fue con miradas. Ella salió despacio, el cuchillo visible pero bajo. Uno de los hombres la vio primero. Dudó. Ese segundo de duda fue todo. Regresa, dijo él, sin fuerza. No, respondió ella, firme. No hubo disparos. No aún. El silencio se tensó como cuerda vieja. Los otros se acercaron. Nadie quería ser el primero. El honor pesa cuando hay testigos. Ella retrocedió, paso a paso, sin bajar la mirada. La frontera parecía contener el aliento. Entonces, un relámpago lejano iluminó el terreno. Aprovechó la distracción y corrió. El grito que escuchó detrás no fue de rabia, fue de frustración. Siguió sin mirar atrás, sabiendo que cada elección cerraba otra puerta. La noche la envolvió por completo. El frío regresó. El miedo también, pero ya no mandaba. Ahora caminaba con algo distinto en el pecho, algo que no sabía nombrar. Tal vez era la certeza de que sobrevivir no es solo escapar, sino aceptar que ya no eres la misma que salió al amanecer. Más adelante, luces débiles parpadearon en la distancia. No sabía si era refugio o trampa. En la frontera, ambas cosas suelen parecerse demasiado. Ajustó el rebozo, apretó la moneda cosida en la falda y avanzó, mientras detrás de ella el polvo seguía levantándose, obstinado, como si la tierra misma se negara a dejarla ir.
Vivía donde la tierra ya no promete nada y aún así exige todo. Su rancho estaba levantado con madera torcida y clavos rescatados de otros fracasos, como si cada pared supiera de dónde venía. El viento cruzaba el valle sin pedir permiso, levantando polvo que se metía en los ojos y en la memoria. Para él, la frontera no era hogar ni castigo, era costumbre. Se levantaba antes del sol. No por disciplina, sino porque dormir demasiado traía recuerdos. Encendía el fuego con manos lentas, midiendo cada movimiento. El café hervía en una olla abollada, negra por fuera, fiel como pocas cosas en su vida. Esa olla había visto más silencios que conversaciones. En la frontera, los objetos aprenden a escuchar. Había aprendido a vivir con poco y a hablar menos. Las palabras, como las balas, solo sirven si se usan bien. El rifle descansaba siempre cerca de la puerta, no por miedo, sino por respeto. Aquí, la justicia no llega montada en ley, llega montada en necesidad. Y él conocía esa diferencia mejor que nadie. Había perdido a los suyos en un tiempo en que creyó que el orden podía negociarse. Un hermano que confió, otro que perdonó, una mujer que esperó demasiado. La frontera no castiga de inmediato, deja que pienses que todo va a estar bien y luego cobra con intereses. Desde entonces, su código era simple, no buscar problemas, pero no dar un paso atrás cuando llegan. Aquella tarde, el cielo venía cargado. No de lluvia, sino de algo más pesado. Los animales lo sintieron antes. El caballo relinchó bajo, inquieto. Las gallinas se metieron solas al corral. Él levantó la vista y vio una figura avanzar desde el polvo, torpe, decidida. No corrió a ayudar. Observó. En estas tierras, apresurarse es otra forma de morir. Cuando ella cayó cerca del límite de su terreno, no dijo nada. Él tampoco. El silencio entre ambos fue largo, denso. Ella tenía la ropa rota, la mirada firme pese al cansancio. No parecía una ladrona ni una loca. Parecía alguien que había caminado demasiado tiempo sin permiso para detenerse. Agua, dijo ella al fin. Él asintió y le acercó la cantimplora. No preguntó de dónde venía. Ella no explicó. Bebió despacio, como quien sabe que cada trago cuenta. La frontera observaba ese intercambio mínimo, casi sagrado. El viento cambió. Trajo consigo un sonido que él conocía bien. Caballos. No uno. Varios. Ella lo sintió también. Enderezó la espalda. La mano le fue al cuchillo, sin amenaza, solo advertencia. No aquí, murmuró él. No tengo a dónde más, respondió ella. Eso fue todo. No hubo promesas. No aún. Él miró hacia el camino, luego hacia la cerca vieja que marcaba su terreno. Una línea de madera podrida, inútil para detener a nadie, pero suficiente para marcar una decisión. La hizo entrar al corral. Le señaló el cobertizo. Dentro, había heno seco, un banco, una silla coja. Objetos simples, gastados, que habían sobrevivido a hombres más fuertes. Ella se sentó. Él se quedó de pie, escuchando cómo el polvo se acercaba. Los hombres llegaron al borde del terreno. No gritaron. Sabían cómo funciona el respeto entre iguales. Uno de ellos avanzó un paso. Buscamos a una muchacha, dijo. Aquí no, respondió él. La respuesta fue limpia. Sin explicación. El otro apretó la mandíbula. Miró la cerca. Miró el rifle apoyado contra la pared. Sabía que cruzar no era solo caminar unos metros, era romper un acuerdo no escrito. No es asunto tuyo. Ahora sí. El viento se detuvo un segundo, como si la frontera quisiera ver que seguía. Las manos se tensaron. Nadie desenfundó. El verdadero enfrentamiento aún no llegaba, pero ya estaba escrito en los cuerpos. Ella, desde el cobertizo, escuchaba sin ver. Pensó en lo extraño que era que un desconocido hablara por ella sin saber su nombre. No era rescate, no era caridad. Era algo más antiguo. Un choque de códigos. Te traerá problemas, advirtió el hombre del clan. Los problemas ya saben dónde vivo, respondió él. Los jinetes se retiraron despacio, sin dar la espalda. No era derrota. Era espera. La frontera no olvida estos gestos. Los guarda. Cuando el polvo bajó, él entró al cobertizo. Le dejó una manta.
Sus manos rozaron las de ella por un instante. No hubo palabras. Ese contacto breve dijo más que cualquier promesa. No era amor. No aún. Era reconocimiento. Se sentó afuera, de espaldas a la puerta, el rifle a un lado. La noche cayó lenta. Sabía que lo que había hecho no tenía vuelta atrás. La frontera se lo cobraría. Pero también sabía algo que había aprendido tarde. Hay pérdidas que se eligen, porque no elegirlas cuesta más. El amanecer llegó sin permiso, arrastrando una luz pálida sobre la tierra reseca. El rancho despertó antes que el sol. El viento recorrió la cerca como si contara los pasos dados la noche anterior. La frontera no duerme cuando presiente deuda. Ella salió del cobertizo con la manta aún sobre los hombros. Él estaba de pie, quieto, mirando hacia el camino. Entre ambos, el silencio tenía peso de juramento no dicho. El café hervía en la olla abollada. El vapor subía lento, mezclándose con el aire frío. Ella aceptó el jarro con un gesto breve. Bebió sin bajar la mirada. En su rostro no había gratitud exagerada, solo una calma tensa, como quien sabe que el precio aún no se presenta. Él notó las manos temblorosas y el filo del cuchillo asomando en la bota. No comentó nada. En estas tierras, observar es una forma de respeto. Volverán, dijo ella. Siempre vuelven, respondió él. El sol terminó de asomarse y, con él, el sonido esperado. Cascos. Más de los de anoche. El polvo se levantó en columnas finas, marcando la llegada como una advertencia antigua. El caballo del ranchero se inquietó. Él le pasó la mano por el cuello. Un gesto cotidiano, pero firme. La frontera reconoce esos gestos. Ella avanzó hasta la línea de la cerca. No la cruzó. Sabía lo que significaba ese límite. Él dio un paso adelante, quedando entre ella y el camino. La cerca, vieja y torcida, parecía inclinarse hacia ellos, cansada de fingir que separa algo. Los hombres llegaron despacio. Esta vez no ocultaron los rifles. Sus rostros estaban tensos, no por odio, sino por convicción. El que iba al frente desmontó. Sus botas tocaron la tierra con cuidado, como si no quisiera despertarla del todo. Venimos por lo nuestro, dijo. Ella sintió la palabra clavarse como espina. Lo nuestro. No su nombre. No su vida. Él no respondió de inmediato. Miró al hombre, luego a los otros. Midió distancias, respiraciones, posibilidades. La frontera también medía. Aquí no, dijo al fin. No te corresponde decidir. Aquí sí. El viento cruzó el espacio entre ambos, levantando polvo. Uno de los hombres escupió. Otro ajustó la correa del rifle. Ella dio un paso al frente. Él levantó la mano sin mirarla. No fue orden. Fue cuidado. Es la ley del clan, insistió el hombre. No es la mía. Las palabras eran pocas, pero cada una cargaba historia. Ella pensó en las noches de fuego bajo, en los ancianos hablando de orden como si fuera algo limpio. Pensó en cómo la justicia se vuelve sencilla cuando no te toca. El ranchero pensó en sus muertos, en promesas rotas por obedecer leyes ajenas. Cruza esa cerca, dijo él, y eliges. El hombre dudó. No por miedo a morir, sino por miedo a vivir con la elección. El honor, en la frontera, no es lo que se dice frente a otros, sino lo que te persigue cuando estás solo. Te va a costar, advirtió. Todo cuesta. El primer disparo no salió. El segundo tampoco. El tiempo se estiró. Ella sintió algo nuevo en el pecho. No alivio. No seguridad. Algo más hondo. Alguien estaba eligiendo quedarse cuando irse era más fácil. El líder del clan dio un paso atrás. Una señal mínima. Los otros lo imitaron. No era retirada. Era promesa de regreso. La frontera guardó ese momento como guarda las cicatrices, sin olvidar. Cuando se fueron, el polvo tardó en asentarse. El silencio regresó distinto, más denso. Él bajó la mano. Ella respiró. No sonrieron. No había espacio para eso. No tenías que, dijo ella. Ya está hecho. Se miraron por primera vez sin urgencia. En esa mirada no había futuro imaginado, solo presente compartido. Él notó la marca en su muñeca, vieja, casi borrada.
Ella vio la cicatriz en su cuello, mal cerrada. 2 historias que no pedían explicación. ¿Te quedarás?, preguntó él. Ella miró el horizonte. La frontera seguía ahí, inmensa, indiferente, prometiendo peligro y posibilidad en la misma medida. Apretó la manta entre los dedos, como si fuera una cuerda. Por ahora. Él asintió. Caminó hasta la cerca y la reforzó con un clavo torcido, golpeándolo con una piedra. Un gesto simple, casi inútil, pero cargado de intención. La frontera entiende de intenciones. El sol subió más alto. El día avanzó. Sabían que lo dicho frente al polvo ya no podía retirarse. Él se sentó en el banco, limpiando el rifle con calma. Ella se quedó de pie, observando cómo la tierra parecía escuchar cada movimiento, como si estuviera aprendiendo un nuevo nombre para lo que estaba por venir. El fuego ardía bajo, casi cansado, como si supiera que su tarea no era alumbrar, sino recordar. Las llamas mordían la leña vieja y soltaban chispas que subían al cielo oscuro, perdiéndose entre estrellas indiferentes. La frontera rodeaba ese fuego como un testigo antiguo, guardando lo ocurrido sin decir si fue justicia o pecado. Con el paso de los días, el rancho dejó de ser solo refugio y se volvió punto de espera. El polvo se acumulaba distinto, como si las pisadas tuvieran peso de decisión. Ella aprendió los ritmos del lugar, cuando el viento cambia, cuando los animales callan, cuando conviene cargar el arma sin mostrarla. Él siguió hablando poco, pero ahora sus silencios incluían otra presencia. Algunas noches se sentaban frente al fuego sin tocarse. La cercanía era medida, casi respetuosa. No había promesas ni palabras grandes. Solo miradas largas y gestos mínimos. Él le acercaba una taza. Ella devolvía el gesto ajustando la manta sobre sus hombros. En la frontera, el cariño se reconoce porque no estorba. El rumor corrió despacio, como todo lo que importa. En pueblos lejanos se habló de un ranchero que había dicho no. De una mujer que no volvió con los suyos. Nadie se ponía de acuerdo en los detalles. Unos decían que hubo sangre. Otros, que bastó una mirada. La verdad quedó repartida en versiones, como siempre ocurre cuando la ley no llega primero. El clan regresó semanas después, cuando el sol estaba alto y el cansancio hacía torpes los juicios. No eran tantos como antes. Tampoco venían con prisa. Se detuvieron al borde del terreno, donde la cerca ya mostraba reparaciones nuevas. Clavos recientes. Madera reforzada. Señales claras. No buscamos pelea, dijo uno. Yo tampoco, respondió él. Ella estaba a su lado, visible, sin esconderse. El cuchillo en la bota, la espalda recta. No desafío. Presencia. El viento cruzó entre ellos, levantando polvo que se metió en los ojos. La frontera parecía inclinarse otra vez. Curiosa. Las cosas no quedan así, advirtió el mismo hombre. Las cosas quedan como quedan, dijo el ranchero. No hubo disparos. Hubo algo más pesado. Un acuerdo tácito de que cualquier paso siguiente tendría consecuencias que nadie quería cargar. El clan se fue, dejando atrás huellas que el viento borró en minutos. No era perdón. Era cansancio. Esa noche, el fuego ardió más fuerte. Ella habló de su infancia, de reglas dichas como verdades eternas. Él habló de pérdidas que no se nombran. Las palabras salieron pocas, pero limpias. Cuando el silencio volvió, no fue incómodo. Fue necesario. Pasaron estaciones. La tierra cambió de color. El rancho resistió. Ella aprendió a montar mejor, a disparar sin temblar. Él aprendió a esperar sin cerrar del todo. A veces, al caer la tarde, sus manos se encontraban por accidente. Nadie las retiraba de inmediato. No era romance de canciones. Era algo más seco, más real. Un viajero llegó una vez, pidiendo agua. Miró a la mujer, luego al ranchero. Sonrió con esa sonrisa de quien reconoce historias antes de escucharlas. Dicen que aquí empezó una ley nueva, comentó. Aquí solo se trabaja, respondió él. El viajero bebió, agradeció y siguió su camino, llevando consigo otra versión. Así nacen las leyendas, de gestos simples malinterpretados por la distancia. Algunas noches, cuando el viento sopla distinto y el fuego baja, parece que la tierra susurra nombres que nadie dice en voz alta. No para juzgar, sino para recordar que una vez, en medio del polvo,
alguien decidió quedarse. Que una mujer cruzó un límite que no estaba marcado en los mapas. Que un hombre eligió su propio código cuando obedecer era más fácil. La frontera sigue ahí, inmensa, sin bandos claros. Observa el rancho, el fuego, las huellas que se forman y se borran. Guarda la historia en el polvo, esperando al próximo que se acerque lo suficiente para escuchar lo que aún arde bajo las cenizas. El fuego termina por apagarse, pero lo que ocurrió en esta tierra no se borra. Porque no fue solo la historia de una mujer perseguida ni de un hombre que se plantó frente al polvo. Fue la prueba de que incluso en los lugares donde la ley llega tarde, el coraje puede llegar primero. Ella no escapó para desafiar a su clan, escapó para no perderse a sí misma. Él no juró por valentía, juró porque entendió que hay silencios que condenan más que las balas. En la frontera, la justicia no siempre se escribe en papel. A veces se pronuncia en voz baja, frente a quienes creen tener derecho sobre una vida ajena. Y cuando alguien dice hasta aquí, el mundo cambia un poco, aunque nadie lo celebre. Esa es la raíz de las leyendas, decisiones pequeñas tomadas cuando nadie está mirando. Si esta historia te estremeció, no la dejes morir en el polvo. Compártela con quienes aún creen que la libertad se hereda y no se conquista. Deja tu voz en los comentarios y cuéntanos qué habrías hecho tú frente a ese juramento. Suscríbete para seguir escuchando relatos donde el desierto habla, el honor se pone a prueba y los corazones se forjan en silencio. Porque mientras estas historias sigan siendo contadas, la frontera nunca estará del todo sola.